Gejotana langsung hai teo shani ketal blogo tamni hingi tini hingi sung gonga chokmani bachwi bai kwnwi mai tui chai koya kon chajak reading jak bini bwsa masa thatong amoni bagui khogui thangmai nglai tongo iko naidi bachwi khe bini bwsalani tam kok sung tongdo yang bwsala kai chalak sung thangnai khe thar hayo hwnga naitung no paithakjak ni blog no tabuk hwnkhe thalaisina sung. Finally guys sung tabuk godal tui bag tulangui thangtongo bachwi khe sabul tuijak kengnai tongdina rok paithakjak ani video no thangtongo je ma yangsni rabat bagan digi himang asuk chaljak gana sana hwnkhe tabuk hwnkhe sung lama par wngwi sini bagan tei khe thalnangmo hwnkhe sini bagan hwnkhe tabuk to raba rajayako blai teisa raga tungui tongo hwnkhe tabuk chwng thanglai tongo blai kwbangma klaijak blai kwbangma samoyo klaimani ta naidi jugali henthu godal baljak mankha to bachwi khe gana onsoika kwchwng o jaga ni choknai bolongo ni chokmani iko gonga budukse mani khasung phaikhe no kaisa naitongni rok paithakjak abo hwnkhe pakiri khorokma kolom pakiri rok sormaya hoisipano sornai jebla pakiri rok hwnkhe ba tabuk hwnkhe wang khlai gana ko iko bachwi khe chogui se man tongkha gonga kotormai hi belai no gonga chokna bo lengo naidi ko lenaima tongtha kolom tibangmani bwkhang chisak sing thangmaiso satongni bwla satong belai kheno hwnkhe ba nani chwngbosa gonga mankha dolog iko naidi gonga busuk mankha kolok kosto haisi chwng bwrwi rok bo hoiso bwsano mwkhwtwng rok tukjana nango haya doba hwnkhe bwsabo bwsaklai paimana ba kwrwi borok rok hwnkhe bwrwi rok bo septingna nango tamni hwnkhe bwsaimang painani hwnkhe borok bo rang puisa khati mai wngwi thangma aboni bagui mwkhwtwng no gana gini tongkha hwnkhe rutugui eba chanai nango chwng bwrwi rok bo asuk pairung borok asuk chai manai ba haya doba rang puisa borok manai ba asuk daily abo naitongni paithakjak ani video no tabuk hwnkhe chwng thalainai tongo ani bwsaino call khairikha gonga no phaidi hinui bo phai tongo tabukno khoani phaidrok bo lengjak tongo haifano manui paile hinui iko sokpaikha bo tabukno kamjali chumjaya bolongo sokpai tongpaikha kolom jabo hwnkhe ba hwnkhe tabuk borok gonga tui sai tongo ang gonga kaisa tui sabul kaisa tui hinui bo hindi sakang bono hwnkhe tui tongo bachwi hwnkhe godal bai sabul tei kaisa tui angkha gonga wngkano tui nai halaisina himde sai tongo ta bachwi tabuk chwng thanglai tongo naitongni rok paithakjak ani blog no bahai ungjak comment khaisa do dolog. Finally guys chwng nogo sokpaikha tabuk hwnkhe naidi iko gonga busuk mankha belai kheno tongthokjak ang gonga mano hinui kichatiya haino mwsai signa ko gonga mankha glama hinui tabuk hwnkhe chwng gonga rok baglai akonwi duponi muisungui akonwi mai chanai naitongni rok paithakjak tabuk hwnkhe iko duponi mai chanai naikhaimo hwnkhe sejana bwthai bai milok bosok bwtwi imo hwnkhe alu bhajia amo hwnkhe muikuma ondro tabuk hwnkhe gonga no hachinai tini khe belai kheno chanai ang gonga tamni hwnkhe bwsuk kosto khe chokmani je phalnai rok bo bwsuk kosto khe chokna tini sang saimano gonga chogui borok bwsuk kosto bwsuk porishram khe phalpaina narok bai next video malai tamni khe blog tabuk hwnkhe mai chanai tini ni video swng nangnai do dolbai rok belai no thoka naitongni rok paithakjak naidi subscribe khairi tei kwtal hwnkhe tata bye bye.